ngasi nungthin pung ani ga minit 13 phauba kalengi nongma pali matungdi nini palani ngasi tang 10 ga nipan tha mari lising ani kun ga taru ing thangje numit asigi oiba rasiful miyam da paudam jari ahan bone lokot chaba mes rasigi ful laibok phaba mingchat phangba thabak thoram sindokpa hebal laibok phaba numini yena bana amadi asaw bana mangjabadi legani lecha pakhang gi oina ningba thungani thoni polam leichini angang brisra singful hanagumi top thajaba amadi aron bangang thokpadi lugani atei di chauna mai pakani khang bakan ba amadi asumbana laksagani lecha pakhang gi oina pukchel chak thokpa phai thoni polam leihigo mithuna singful sel thadaba phajana kanagani pamlabadi mikok thongba ngamjagani miyamna yabanu mini oidabana mangoina ge khallabadi phararoi lecha pakhang yoina laibo yamna phagani thoni polam lei higo karkara singful pange khanbadudi masutana pangani haksang su khingani akiba leitana angamba taina horo khuraki inadi lai sai wangangdi hayu lecha pakhang yoina mai pakani thoni polam lei asangba kismis mathangda lokha chaba singara singful landabana mai pakani loksing tansin matang chagani nakha thabu warbasu wa tanaba kanagani yeknaba su mapangan kali yenaru lecha pakhang yoina ningba thungba wagani thoni polam lei angauba sango kanyara singful hanadai panglak panatana anoba thabak pangdaba phagani misang tangani khut chawru rabasu apangbani haina kini tengbang thokpa phai lecha pakhang yoina ningba thungba wagani thoni polam lei higo tulara singful haksang nungaiba watpada natana miyamga su mari pharoi napalna tathiba numini pangge khanbadudi chumdring hekta panghauba pharani lecha pakhang yoina ningba kharadi thungani thoni polam leichini angangba brisra singful haksang nungaiba watpa arang ngarak mangba yaba lei wangang hayu dathak thongbana haiba tarabadi soidana mai pakani thajo lecha pakhang yoina ningba thungjagani thoni polam leichini angangba dhanura singful nungaiba pau tagani arapa chatpa amadi anoba mi loinaba mai pakani khanaba tandraba dubu thiba humbadi tallaba naral mangjagani lecha pakhang yoina hamu ni thoni polam lei higo makara singful afaba thabak pangani nachana nai chakhatpa miyam pullaga nuaijaba numini napal tawrabadi usitlaroi naral hubikini lecha pakhang yoina nungsibana chanbigani thoni polam leichini angangba kumbara singful asawba amadi phingbagi chanafam leiroi ingthau imung manunggi wa taba yamna kanagani sendong chauna phangjagani mina laksaba ngamloi lecha pakhang yoina ningjaba thungani thoni polam leichini angangba aroibona lokhat chaba minara singful marupna phawba hunduna ngangbiba khanarubai apha punaba wanom thauno matang isa chadaba oire khangbu kallu asawba uthokan lecha pakhang yoina ningbana ama oigani thoni polam lei higo thoni polam singasi sana ningjaba laida soidana baki katpiyu mahi soidana thangjagani matang asida loijare mayam da pijaba ngasi oiba rasifal loisilapura khwai punapu amuka hana rajan khumukchamna khurumjari